Cun s'Osservatòriu Astronòmicu, cun su grupu nostu de ideas. Aus fatu unu muntone de cosas, Summer School, iscola po piciocheddos, aus fatu fintzas ispetàculos, astroconcerto. Cun custu Astrometeo, cun Astrollica apo a bòlere contai a prus gente ite ite ch'at in su chelu, ite podeus abbaidare e fàere cumprèndere s'iscièntzia. Como seu faendoddu in sadru e mi praghet meda a ddu fàere in sadru mancari non sia meda 'ona a ddu fueddare e tèngio meda confusione in conca ca geo seo nàschida e crèschida in Samugheo, limba 'e mesania, e seo bènnida inoghe in Casteddu e si fueddat su campidanesu e mi seu giuada unu de a presu 'e Otzieri, Logudorese. Sa prus bella cosa est chi si podeus intendi, chi si podeus cumprendi calincuna bariedadi, donniunu podit chistionai sa bariedadi cosa sua, ma totus depeus fai s'isfortzu de intendi e de cumprendi is ateras bariedadis, poita Funtzionat diaici cun is ateras lìnguas, poita no depit funtzionai diaici cun su sardu puru? Duncas, gràtzias meda a Francesca po custu po custa ciaciarrada, po custa dassesa de binu. Ateras bortas. Ateras bortas.